Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway sagutan da kayo manan iti may sapay apakasaritaan. Ngayon tay drama dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Joan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisak met a nagsurat tapnoy nakibinglay ti madama a pagdaldalanan mi nga agasawa. Ket no addapan nakabalin na kayat kumatlaangan amang ngagan ti opinyon mo may papan iti sitwasyon mi. Ketap no nalawag ti amin, rugyak man ti agsalaysay, idi saan kami paylaeng anag kalaysa kani Eric. Dua atawan mi met idin nga agayan ayat, agin nam abulan met idin manipod nagden na kami. Kastoy man, dagiti pasama. Apay, awan pa'y plano yukin ni Joan nga agkasar, Eric, anak ko. Ay na, adula amin na itakasar-kasar na lang. Eric, Amu yung mga nga awan iti bokabularyo ti kasar-kasar. Naganon ti am-ammo ka nagkaskasar. Bongga pa yan. Hanggang kita nyo man, nagsina damot lang. Sayang lang ti kwarta. ay na, saan ka man ngamin ang negatibo nga agpampanunot, Eric? Nasaysaya at matlaang ano agkasar kayo kini Joan. Iti kasta, agbalin meten aligal ti panagdenayo. Saan lang aday ta? Ad-ad apay amabindisyonan ti relasyon nyo. Ganti buklen yun to a pamilya. Ngala, tapno di yung ko na. Bayan nyo, tasalud-sudag to ni Joan. May papan iti dahi ta abanag na na. Sige, pakaamuan da kaming tungarod. Iti kasta, makapagsagana kami mo't kinitatang nyo. Itay ka pa'y apalpaliiwan, Eric. Nakaad-adayo mo't tinakaiturungan ti imatang mo. Kaslaad da na unaga pampanunod nam. Apay, adda ka di parikot mo? Ha? Ay, ko. Awan man. Sikamat, tilamad-madlaw mo. Ibagam ano, anya dayta. Anya ti amom, amangan no adda maitulong ko. Awan nga road. Sigurado ka? Uy, unay kalaki din na ya. Ay, wan, nakaluto ka kani. Wan, itay pa'y Ay, kat agaw ka nga road at amangan ta. Tanay, itay pa nga kirkiraos ti tiyan ko. Mabisina ko. Sige, sumango ka nga roden iti lamisaan. Ta isagana kun ti pangaldawan ta, Eric. Awan pa'y urnong mo aya, Eric ading ko. Ang damat basit ama na. Apay, umutang ka. Wan kumaa, ngam amok amas kasapulam dayta. Isu nga uray sa anan, syakit di pa'y ati mang pautang ken ka. Ha? Ay, uwa na niya. Angam puwera angaw ading ko. Anya nga iti plano yo kini Joan. Agkasar kayo kit din Tani, mapmapanan titawan. Saan kayon nga umubing ading ko? Kinapudno na manang. Saan mi pa yan napagsaritaan ka ni Joan ti may papaniti dahil ta abanag? Ay kat sikan amis mo ati mangibagaken kwa na. Sika ti lalaki. Isu asika nga rod ti mangibagaken kwa na. Ang mga nuur-urayan na laang ti ibagam ading ko. O sige, tayo bagag to ka ni Joan ti nagsaritaan ta, manang roda. Danda din sa amin makatawain, manipod nagdin na kayo ko ni Eric, anak ka. Wan tatang, Awan pa'y plano yo ayang agkasar. awan pa'y mat nadakdakamat ni Eric may papan itiday tabanag, tatang. Ay kat kasaritam ibagam ken kwa na tagkasar kayaon. Ay kwa, mabainak mat tatang. Alangan mat asyakit din ababa iti mangibagbaga iti panagkasarmi. Ay na anak ka,
Saan akababain ti mangibaga iti pudno amarikrik nam? Ha? Kasano ngay amamuan na akayat mo ti paikalay sa kenkwana no di mo mat ibaga? Urayat latan nga ibaga na tatang. Angam no di na ibaga, di uray saan kami nga kaskasar. Ag-live-in kami latan Ay, sana mabalin anak ka. No di mo may turad nga ibaga kenkwana, nakamain kaninanang mo ti makisarita kan ni Eric. Ibaga may anas kan lang agkasar kayo ni ti kabitan na panawain. Ay ko, saan ang tatang? Siya kunti mangibagakin ni Eric. Sigurado ka? Un tatang, kasaritak to apaman nga agawid. Eric? Apa Joan? Atay bagam? Wa, anya nga iti planom. May papanitan niya. May papan ka data Si kaman kete. No niya ti planom di iso. Anya nga tanong. No? Anya? No agkasartan. Ay kat sika. No talaga adisidido kan nga kasarta. Di sige. Kasano, ibagak nga rudan kadagiti dadakkel ko? Katuan Ibagamon kadakwada. Tay bagak meten kadagiti dadakkel ko. Iti kasta. Matulagan ti kasarta. Husto matket de, tapno sardengan dakmeten na salsaludsudan, may papan iti day ta abanag. Marengreng at ngaminan iti kadadamag da no kaano ti kasarta. Kumusta nga anak ko? Apay, awan pay? Awan pa iti anyananan. Saan pa'y amasikog ni Joan? Ha? Ay, kwa. Diyak mo na. Saan pa'y siguro tawan mo tibagbaga na kanya. Ay katpaspasan nyo nga bin. Iti kasta, makabukal kayo matan iti aw-awiren be. Katadan tulat ta siguro nanang. Saan pa nga ita? Adan to. So nga rod ako na kapaspasan nyo. Tani, mapmapanan titawan. Manumatan titawan ni Joan. Amangan mo saan ton nga agsikog no kwa. Isungarod mo't ako nga danto nanang. No paraburan na gamit ti Apo, di nasaya at dakkel na pagyamanan tayo. Hangam no awan, ay kat pasensya Kasjay lang na dyan nanang. Hello, Eric. Sabino ti ayan mo. Rabin Adak pa dito side. Bantayan mi ti bodega. Ag-overtime kamita. Kasta ka di? Uy, umuna ka na maturog. Uray di mon ilaktiri daw. Iti kasta, saan ka amadisturbo inton sa mangputak? Anya nga oras ka aya nga agawid. Diyak may bagano anyan to nga oras. Basta ti ko na ni boss, urayan mi pa'y dagiti materialis nga deliver da diti bodega sa kaminto agawi. Urayan kan, Eric. Ay kat siga hangam na makaturturog kan. Uray umunakan to na maturog, tapno di ka mapuyatan. O sige, basta ang text when no umawag kan tulat na ano paawid kan, tapno amok no ilukat ko tiri daw. Uy, O sige, bye! Kumusta mo't nga tanjay ati manak ko? Saan mo't tan anagaw-awid dito balay? Manipod nalpas ti kasarda ni Joan. Wan nga rod, angam amangan numakumikum laang iti trabaho na.
Isu adi na pa'y nasangot ti dagawid nanang. Sa bagay mo't kit di Tinasayaat, awagan yun to ni Eric. Iti kasta, maamuan tayo no kumusta damaten nga agasawa. Kano'y di kalman pa'y nga awagak di atim. Ngam di na matsungsungbatan ti awag ko. Kasta aya, ay kat ang mga nubisi iti trabaho na Iranayo ngamin nga awagan no kas jay a lunch break da. Wano saan, jay rabi jay amuyo a nakaawidan iji balay da. Sige, taawagak to inton rabi ije atim. Barang sungbatan ng tubutin ti awag ko. John! Ay, John! Lukatan tirinaw ko na! John! Abay, nagbayag mo alukatan tirinaw, At ang samot lalaki. Pagpudno ka man kanya. At ang samot umay dito'y kabayaran di kawan ko. Ay, una yan, Eric. Si kalangarudan ti saan anagaw awid iti duang aldaw kan dua arabi. Ngam si kapay laang matyad daganas na nga agsaw iti kasta. Oho, di nakman baliktado na kasta si Kadjoan. Na, balik na din asasawang mat, Eric. Si kalangarudan tinakabasol. Si kapay ti makaungat. Ha, di ta ka man langan. Na, agsubli ka nito. Di nakbasta panawala taloy. Joan! Di nakasarsarita, aging adi ka mausawan. Maturog ka dita salas, tadita tibagay mo. Nagalasan di kasta pampamayam kanyak ng asawam. Ay, Joan! Joan! Una yan, mangmangan ka matlatan asiksi ka, Eric. Di ka pa'y agayab mat. Adulamin. Abay, masapul ayang-ayaban ka. Numabisin ka, di mangan ka. Kit po dumag sana ya. Abay, masapul ayang-ayaban ka pala nga mangan. Kan mesa, uray ayaban ka, no di ka pa'y mabisin, di awan mo lang. Una yan, kaslaawan mat laang asawak no kastoy laang. Oo, adulamin kunak manan. Numabisin ka, mangan ka. Numabisinak, mangana. Kas nilaang mat. As simple as that. Okay, no iso ti ko na. Di iso. Ngala, agpapudot ka nga roon iti pagdigos ko. Tapos tunton malpasa ka mangan. Tani, aldawan. Ang mga no matraffic at tumanan. Diyak kaya timala daw iti trabaho. Okat, kumusta kayo matan ngay kanila kay mo, bes? Kumusta ti agbalin ang Mrs. Morales? Okay lang, mat. Okay laang mat kunam. Ngam kasla saan ka mat anaragsak? Apay, adda ka di parikot yung agasawa? Ay, jak amo, best. Jak amo no maibilang aparikot ti sitwasyon mi itakin ni Eric. Apay ngamin aya, nagapa kayo ka di? Saan mat kit di? Ngam, ay, masursuro na. Masursurun ka kunam, bes. Un best. Taapay mat, bes. Kasano? Kaslaawan mat asawak iti aramidan ni Eric. Ni, anya ti kaya't mo asawan, bes? Ay na, masansan ti di na panagawid iti rabi best. Saan lang ang adita? Iso lang arudem tinabarbartet nga agawid. Isupay ti adaganas na nga agatap. Pagatapan nakit din nga adda kanu lalaki. Iso at talaga masursurunak iti dayjay a lalaki. Ay, oo na yan. Kastagayam ti aramid ni Eric. Kunak man no nasingpet. Ay, jak amo best. Kasla nasingpet met idi saan kami pa'y nagkasar. Ngam idi nagkasar kamin, rimwar met ten tipod no nga ugali na. Ay, unay kan Eric. Yurnos mo mat adag iti sapatos mo. Mamin ano laang mat nga iti mang yurnos, agraman medyas mo, di mo pa'y ammo mat nga ikabil iti laundry basket. Basta nakawaralatan kita. Iyornos mo matan ata na Amom mata na bambano ka nagtrabaho. Ay na, saan arason day ta nabambanog? Tauray siya, nabambanogak mat.
Mamin ano laeng mat nga iti mangikabil iti pangikabkabilan ngam di mo pa'y mat maaramid. Bayam dita, tausarag matlang inton madamdama. Uray pa'y, may mayat mat laeng ano iurnos mo tapno saan anakawara. Inton intaray ti aso, siyak tumot laeng manan ti pagbirukag. Alawo dun. Yurnos kon ton inton maminsan. Ikakit aggaon tamangan ton. Tanay, mabisina kon. Eh, ayan lang nga itay uniform ko. Awan mo dito yan. Joan! Sa dino tinangiduli namin ti green ay uniform ko. Awan mo dito cabinet. Kita at dalaang kita dayjay takilupin ko iti kalman. Awan nga ron. Umay mo man kitaan. Ay unay kan. Usaram ngamin tamatama, day tanto ngamin ngiwat mo ti agbirbirok. Awan nga ron. Itayak pa nga agbirbirok. No siyak kumati nang idulin, di amok ti pagbirokak. Day taman me, nuulag kumadayta, itay nakapay at tinugkawan. Ha? Kat naawan mo't itay dita. Anyang awan asasawa mo? Ti kunamket di, tangiwat mo ti makaad-ado nga agbirok, iso adi mo nakita. Oo, nakaadlo ka man ako nakon. Tinakit ti pagidultuli na ma. Imay-may samlang ngamin nagitibarok, tapno nalakak ang magbirukan. Agalas 12 mat kaya man ititang nga terapi. Diyak matan lang pupuutan ti oras. Ay, naimas ko matan tinagbuy-buya iti YouTube. Ay, parbangonan. Gamawan pa ilang ni Eric. Ay, una yun na yata. Sa di naman nga tantiayan na. Uray kumamit no umawag. Wano ag-text man lang kuma. Tapno amukmat no sa dino ti ayan na. Ay, tinasayaan. Awagang man. Barang sumbatan na ti awag ko. Joan! Joan! Okay, ayan. Bigbigat ng pukaw kalapukaw. Ikaw anak kon, tamang anak kon. Tanay, rumarak mo't laadagos. Anya? Ni, kasangsangpot mo lang ng rumwar ka manan? Wait, agdyutyak ita tas ana simrek ti karilyebok. Isong agaw kan tamang anak kon. Darasam. Una yan. Kaslaawan mo't asawam iti kasta nga aramid mo. Panawan kan sangputan nakmatlatan dito'y balay. Ay kat talaga akasta tadangar mo trabaho. No kayat mo, di sikat yung trabaho, tas siyak tagtagibalay. Alakit din, iti sarmon ti pamigatak ta mga anak kon, tanay, maladaw akon. Ay na, adalo man grabe. Nung aging kita, awan pa'y lang ni Eric. Ay, awan man. Sigurado asaan manin nga agawid ay jay. Madama man sigurong ti inumda kadagiti babarkada na. Ti awanan bain alalaki. Makauma ti kasjay nga aramid na. Agbibiyag met abaro. Kaslaawan met asawa na iti kasjay nga aramidan na. Iruwar ko man langan ti ulos kanpungan na. Taida iton sala sa amaturong. Agraman pagsukatan na. Iruwar kon. Ilak ko tiritaw. Tapno saan ang makastrap dito kwarto. Barang agnakamanday dyan nga Eric. Ha? Na, kita man ti ugali na dito ang lalaki. Isulaan manan ti mangmangan. Di pa'y agayam. Ay no. Makapasurong at talaga. Tidinom. Jaklatan ang tatakari. Jakmat siguro pakabasulan ti panangirwar ko iti ulis kanpungan na. Agraman pagsukatan na. Inaramid ko lang ang tikas dyan tapnog na ako. Ngampay na, nangatong ti pride ti loko. Uray awan agpinpin nansing. No di na amo nga accept na rin ti kang malina. Ha?
Jak lakit di kayat asyak ti umunang agsaw. Uray aw-awan mo tang. Ni Eric nga yan nakaw. Apay, saan ang nagawin ni Tirabi eh? Saan tatang? Nay, nagturukan na nga eh. Jakan mo tatang. Naturog siguro ang iti ayan dagiti babarkada na. Apay, nagapa kayaw. Saan mo tatang? Ngam ka na yun matakas titar aramidan na. Saan ang matatao dito'y balay ni Eric tatang? Saan lang ang adayta? Kanayon pa'y ti panagbartik na. No adda parikot yaw, pagsaritaan nyo anasaya, talakaw. Di yun pabayagan, iti kasta, saan ako maraw? Jay manugang yu ti pangibagaan yu iti dayta tatang. Tano siyak la amay sa awan parikot kanya. Ni Eric ti ayan ti parikot tatang. Nasaya at mat, may ka dito'y balay, Eric ading ko. Hoy, intulot ko lang timpagatang ni tata nga pang-spray na kano iti anay. Pumanawak mo't ladagos. Agdardaras ka aya. Saan mat kat di? Apaya? Damag ko akanayon kanumat ti panagbartak mo. Ne, asino mat tinangidanon manin kada kayo ti dayta? Saanan nga importante no asino tinangidanon kanyak. Ti kayat ko la ang amaamuan kat nupud no ti imbagada. Ay kat normal ah. Talaga akas tamanang. Arak is life nga ro ako nada. Wan ang bawasam kumamatan ti agin inom. Laglagi pa asaan kan abaro. Addan asawam ading ko. Pamilyado kan, iso apa nga asim tasardengam kumamatan ti arak. Oho, adula amin. Eric, Iso lang arod mo tililiwak, lapdan takpay. Saan mo na mabalin amanang? Kasla adda tao iti kusina. Nalabit an Eric day jayan. Nang ko ngamin akas lang naglukat tigit itay kan. Mangmangan man siguro tiloko. Makaamu ka matitan. Marmarwam kan. Agasam man, tatalong aldaw asaan anagaw awin. Ha? Kinasayakat. Aging tuturo kak. No di nakasao. Di jakmat kasasaw. Apay, isulaang ayat ti adda karbangan na agumura. Addamat karbanga ka. Iso tinakabasol. Alangan asyak tagpakumbaba. Di uray saan kami ngagsarsarita iti makatawan. Ha? Surun kon. Agpudno ka man kanyak, Eric, anak ko. Ha? Anya ngay kumatipudno kada kayo nanang? Adda ka di parikot yung agasawa. Ha? Ni, awan mo, apaya? Awan ba't kiti? Nadamag ko lang ba't kasla nadlaw ko ngamin akanayon anaunag ti pampanunutam. Ha? Ay, kwa. Banok ko lang siguro ti trabaho na nang. Amoy mo ti klase ti trabaho. Kanayon kami ang mapuyat. Awan pa yung turog ko na kwa. Ay katagin anakamat ngamin na anak ko. Day talaunay panagin inom mo iti arak. Isardeng mo kuman. Di mo abusun ti bagim. Tano agsakit ka. Si kanto mo ilaang ti marigatan. Ay, no iso tigasat di isaw. Apay, malapdamaya. Ere, Iso lang arudan ti bisyok, lapdan dagpay. Anya laangan ngay tililiwak no iparit yung nga uminumak. hanggang saan kumamat unay ah. Ti kayat ko asawan. Numabalbalin, liklikam kumamatan ti arak. Uray kumamat no agawid ka. Apay, di ka maasyan ijay asawam arinabi amadandanakan kan agur uray iti panagawid mo. Ha? Anak ko, pangaasim ka di at adumngag ka kada kami. Saan ang nasaya at ikanayo na panagbarbartet mo? No adda parikot yu kinitsuan. Pagsaritaan nyo itinasayaat. Saan akasta apapapasam ti bagim. Kas nakunakon. Si kamat laeng ti agbalin ang nakakaasi no di mo idyan ti kastangar aram item. Eric, anak ko.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. May samanan a naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo nga Estrella. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan na kumalatan itinagan nga Estrella. Sa anak-anak kaadal ngem nagagetak nga agtrabaho. Uray high school laeng tinalpas ko, na diskarte akmet iti biag. Kunada ano siman kano ti pakiasawaam, masapul a nakasagana ka kadagiti mabalin a mapasamak. Nang runa pay, ket kanayon nga addada iti adayo isu analakada kano a masulisog. Ngem namatiak asaan nga amin ket kasjay. Amok nga ay ayatan nak ti asawak agraman dagiti anak mi. Isu nga inted ko nga rod ti si bubukal a panagtalak ko ken kuana. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. Wow! Nagpintas mo't tinamayan nyo kadagiti balon sa anak ko. Siyempre mat mami. Nagustuhan niyo matlaan ka diti disenyo na, Mami? Launay anak ko. Nagpintas abuyahan. Talaga napintas. Ngamin, naurnos ti pan nakaarabin na, Mami. Pun nga rod iho, ay na maayatanak amang buybuya. Napintas ti pan nakadisenyo na. Kaslabot ang dekorasyon ti pangkasar. Talaga mat apang kasar ti disenyo na mami. Ngamin, anibersaryo yo ka ni daddy. Wan nga rod Bonggan samot unay, anak ko. Anya nga tanubawasan nyo ba ti dekorasyon na? Tay simple lang. Saan, Mami? Gusto lang dito ang dekorasyon na. Wan nga rod Apay abawasan niyo ngay. Sayang mo't ati nagbambanugan ni, Mami. Pudno ti kino na dagiti kakapsat ko mami. May mayatan ti kasta kabongga, ngam ti ibagada nga agtip-tipid ti dekorasyon tayo. Bala, kasta na nga rodan anak ko. Katagyaman ako nay. Awan anyaman na, Mami. Amuyumat nga aramidan mi amin. Basta para kada kayo kini Daddy. Venus, naawagam ka din ti mangi-deliver iti lechon? Wan manang, masapadan to kano nga i-deliver inton bigat. Dagiti ngay lamisaan kan tugawan a mausar. Kumpleto ka din si Drake? Wan manang, kompleton. Masapan tula ka nung itulod ni Mark diti balayin ton bigat. Nakasaritam nga rodan ni Mark nga isudan ti makaamo nga ag-serve ka dagiti bisita tayo? Wan, imbaga akong data ken kuana. Anya oras kano aya ang sumangpot ni Daddy? Di namat imbaga ti oras, basta ti kunana, itangal daw ti isasangpet na. Amuyo mat na ni Daddy. Mahilig amang sorpresa. Sa bagay. Ngam ita, isuumat ti masorpresa. Di nalakit dinamnamaan ang nagsagana tayo. Wan tamo na siguro. Kat kasi ti sigod a simpilaan. Di nalakit dinamnamaan ang mas bongga ita. Ngamin, double celebration para iti sasangpet na. Kan anniversary da ken ni Mami. Happy anniversary kada kayo kini Mami, Daddy. Agyaman kami, iha. Happy anniversary, Daddy, Mommy. Agyaman kami, iha. Agyaman ako na iti panangisagana yung aming kadagito'y anak ko. Awan anyaman na, Daddy. Amuyumat no kasano ti kinapatigyo kada kami. Aramidan mi daytoy kas panang subad mi kadagiti adu a sakripisyo para kada kami. Husto ti kuna ni Venus, Daddy. Isong ag-relax kayo laang dita ka ni Mami, okay? Okay. Katulitag man ang tagyaman kada kayo, anak ko.
At dan sa awag mo, lakay. Huwag kang pwesto. Mapit lang, Sumpatak na bitawag ko. Sige lang, Daddy. Mami, panawan da kayo pa ilaang dito, Iwan. Orayin nyo lang ang ti panagsubli ni Daddy. Asikaswan mi pa'y dagiti daddo maabisita tayo. Sige, kitain nyo timakan ang mga nukumurang. Di kayang danag, Mami. Ado ti makan. Sige, panawan da kayo pa dito eh. Umaykan man ng kristal. Mapantan iti ayang daan ti Helen. Agyamanak, Diyos ko. Agyamanak kadagiti parabor nga ititid mo iti pamilya. Sapay la kumata itultuloy mo ti mang tarabay. Ken mangiwanwan kada kami. Italakon kan kati amin. Amok asaan da kami abaybayan. Si kalat ta kuman ti makaamo ang mangiturong kada kami iti pagsayaatan mi. Apo. Tagamagaya man dito sila ta Australia. Kung naglakid din sa dino tinapanam. Itay ka pa sa pulen. Kat nusap-sapulan kamot itay. Kunak ano, da ka dito'y silet na, iso nga imayak dito'y. Ako, at alabit kinasarita kiti cellphone ko, bakit? Kastaya. Wen, Ay, baka turturog akmatan. Jak pa'y ngamin nasubot ti puyat ko idi na minsan arabi. Si Kangay, apay di ka pa'y maturog ayan. matulog akmatan Ang shower ak labit. Dagagan na kami. Sige, umuna ak nga ruda na maturog. Baka turturog ak ngabinan at talaga. Kaya't mo asyawan, nagsubli mo lang adagos ni Roland, anak kaw. Wana nang, imawag ngamin ti katrabahon na. Nagka-emergency ka no ti may sa akadwada. Iso ang masapul nga agsubli adagos si ije barko. Kasta aya, kunaklaki di numabayag pa'y ti bakasyon na. Day tamat nga rod tinamnamaan mi. Ngamkas jemot nga rod nga adda emergency. Iso ang nagsublimat lang nga adagos. Bareng ano indon sumarunong agaway, kat mabaybayag taon ti bakasyon na. Sapay la kumana nang. Sino nga ta tinagchat? Ni, nagsasarunuman. Kita man tayo. Ni, anya daytoy aladawan. Ladawan mo't ni Roland. Kat adda kasinsin na labay na ang babae. Diyos ko, anya ti kaya't asawan daytoy. Sino daytoy ang babae? Sumangpat gaya man ni datin tulumay alawas, Mami. Wan iho. Agsagana tayo kadimanan nakasitisigot. Kuha. Saan siguro nanak ko? Ne, apay ngay. Ay kuha. Agluto tayong tulaangan siguro iti uray basit a pagsasangwan tayo. Dalolo kan lula ay. Umay dan tumatlaan ka di ditoy. Ay katun Basta di para kada tayong tulaangan a pamilya ti isagana tayo. Saanen akas iti sigod, akas lapyas na dito'y lugar tayo. Tunggal sumangpat ti amayo. Apay ngay, Mami. Kuha. Masapol nga agimpen tayo anak ko, tani. Panag-enroll man inton umay abulan. Sapay nagngina ti tuition nyo. Maigawa kiti kinaulimot mo abakit. Manipod si Mang Petak. Saan ka na matagtagari? Nudya kagsaw, di ka matagsaw. Abay, at ka di parikot. Manupay ababa iti kayat mo aparagsakan, Roland. Ne, anya ti kayat mo asawan na? Si kalaang ti makasumbat iti dayta sa ludsud mo, Roland. Australia. Kunaklakit din no na ito makakadagiti siman abapairo. Ngamsan matgayam. Nalaing kamatan niya. Agasam man ti manuatawan apan ang luklukong kanya. Australia. Awanan maibagak pa'y kan Karolan. Ngamin,
Talaga nga expert kan no may papan kadagita panag. Anya ka tinda kita nga ibagbagam. Di kan agin diti ammo. Ngamin, ammo kun ti kalukwan nga aramidam. Di ka aglibak may taad da ebidensyak. Ha? Angam di ka madanagan. Tawan planok ang mga pa iti agdama a babaem. Aramidam latta ti kayat mo. Ta aramidak mat ti kayat ko. Estrella, Manipod itang. Saan tan apakibiyangan ti tunggal may sakadata. Ngam kiti, nawaya ka latang agbalin nga ama kadagiti anak ta. anya ka tinda kita nga ibagbagam. Roland sa anak ang bursak. Sa anak at ulang. Amok mat ti mangrit na. Iso ang mabalin ka di. Di mon ipatangkan ti ulpot mo. Estrella, awan da mo kadagiti ibagbagam. Nalinis si konsensya ka. Mamati ka kumamot kanya. Talaga ang natangkan ti ulpot mo, Roland. Oh, ato. Kita ang dagita ladawan. Oh, ladawam. Kan ladawan ti agduduma ang babaim. Ne, sa dino tinangalaam kadagita aladawan. Nuti ko nang kat nalaing ka amang ilimad. Pasensyakan, ngam nalalaingak mat amang duktal iti aramid mo. Nagsakit na nang. Nagsakit. Ala, di kan agsangit anak ko. Awanan mabalinan tayo no talaga pinanawan da kayo ni Roland. No kaano adat akalan dagiti anak ni. Isumat kaya man ti panagbabae na. Kat tinasakit. Talaga nga imparo pa na mas pinili na ti babae na ngamda kami a pamilya. Ala, bay amon anak ko. Di mo rin pang asangitan ti kasya aklase ti lalaki. Tirumbang nga aramidem ita kat lipatan mo ni Roland. Ipamaisamki di nga asikaswan dagiti anak mo. Talaga akasta ti aramidak na. Diyak lang amin malapdan ti magigngagladingit. Nagsakit ang panunutan, nakalpasan ti manuatawan. Isukat naklang gayam iti ububing. Kas na kunakon, lipatan mo da di arulan. Ad-adala ang agsakit ti barukong mo no iso ti pampanunutaw. Saan na balik? Tanairwang kamutan nga awan iti dinayong agiina. Iso apatsyag analaklakam laangan alipatan ti asawa anak ko. Adto'y ti listaan ti sukat, dagiti ingredients ti tinapay, mare. Daytoy paylaang ti surutam. Iti kasta, maalam ti husto araman ti aramidem at tinapay. Agyaman mare. Awan anyaman na, mare. Awagan naklaeng no kasapulam ti tulong ko. Ta nakasagana at tumulong ken ka, mare. Madanagan nga rod mare. Amangan ket din no jak kabailan. Apay kit din asaan ngay. At dan experience mo nga agbake. Iso apatsak analakam-laangan asurutan dayta. Di ka agdanag, ta si dadaanak at tumulong kulak manan, mare. Banag apagyamanak unay mare. No awan ka laang, jak amon no kasanok arugyan tinegosyok mare. Kabailam dayta kunak lang arudan. Agtalag kay ti kabailam, mare. Awan papanan na, no di ti masurusurong tumatla ang timang pataray iti negosyo. Mami, Oh, apay anak ko. Ada ka di ibagam? apay nga saan mo nga gawawid ni daddy? Ha? Ay na, di mong damagan si Dre. Wan nga rod Saanan akadadamag day tabanag, Cedric? Ni mami ti damdamagag, sana da kayo. Kuha iho. Sagpaminsan pa nga mo awag. Sana kasi da ka na yung ti iaawag na. Apay, manutawan mon aya si Dre. 20. Matlagayam, imposible nga iti day taatawan mo kat di mo pailaang maawatan ti makagapo. No apay asaanan nga agaw-awid ni daddy dito'y balay. Jack narudam mo. Ibagayo nga min atap na amok mo. Common sense mo tan, Cedric. Ala. Husto day tan anak ko. Di yun pagrikyaran ti awan mat kaas-as kan nabanag. Ala, agrubot kayo kit dita ni Aldawan. Awan klase yu ita, iso asumurot kayo kanyak, ije palingke.
tatulungan dak nga aglako ijay grocery. Talaga akaimaan ti ag negosyo anak ko. Ah? Pagkunaan nyo mat nga hinanang, Wen ata napadakkel mo matan ti mini grocery. Ada pa yan bakery kan laundry shop mo. ti amok nga rod idi kat jak kabailan ti ag negosyo, nanang. Ngam kaasi ti Diyos, nakayak mat. Nagagad ka nga men anak ko. Saan lang aday ta? Amumpay adumiskarti iti biyag. Saan akas kadagiti daduma ano anya ti adda isulatan. Kasapulan mat nga minti aggagat kan dumiskarte. Tani, talo ti pakpakanak nanang. Malaksid iti dayta, agad adal tapay. Ay wen nagastos ti agpaadal. Nagrunakit adadan iti kolehiyo. Nakunayo pa'y nanang. Saan na bali tainton makagraduar dan taon, si kantumatan ti agnam ay anak ko. Malamanan. Uray kaskasan o. Malagip ko lang tamat ti asawa. Tunggal kastoy nga oras. Adda kami idi ti balkon ti balay mi nga kapkape. Nakaragragsak kami nga agis istorya. Kadwa mi dagiti talong nga anak mi. Ngam anyan tapinanawan da kami imatlatan. Kat saanan ngagpakpakita. Ay, kumusta mat nga taitan ni Roland? Si Bibiyag pa'y nga ta. Nubilang ta si Bibiyag pa'y. Malaglagip da kami mat nga ta. Adda nga tamat pa nagbabawi iti kaunggan na. Ay, di kan mangnamnama pa'y Estrella. At ka di pa nabati ang pandesal para iti may sa lalaki amaag. Roland! Nagsugliak. Sa datapno may agpakasigin ka, Estrella. Imaya, tapno may agyaman kan ka. Anya ti kayat mo asawan, Roland. Agyamanak. Gaputaura imbati kayo. Saan mo binaybayan na kita nakta? Roland. Agyamanak. Gaputa kabayatan ti panagragiragsak ko ti sidong ti sabali a babae. At lakamat tito'y lumablaban. Ganagsasakripisyo para ka nagiti talungan nakta. Awan rumba nga pagyamanam. Ngamin, obligasyon ko day takas inadagiti anak ta. Oray kaskasano, pagyamanak latta ta simangpet ka. Nga oray saan mi matan nga urayan ti sasangpet mo. Amo ka naladawan ti amin. Gamsabay lang ko ma, tamapakawan na. Kapoy ti panang panaw ken panang baybay akkata kayo. Nabayagan ang napakawan ka, Roland. Oh, igyamalak Estrella. Awan anyaman na, Roland. Iso na lang ang taging galaang di tati amin. Kaya't ko asawan. Ditan mabalintag sinubyan, wano agdan namanan. Mawatan ka, Estrella. Di kagdanag. Tarespetuak dito ang desisyon mo. Agyaman na, Roland. Aywan, kayat mo ka dita itimplaan ka iti kape. Ay kat pagyamanak ano kaya't nakpailang itimplaan iti kape, Estrella. Oh, at iti kape. Dahito yung matipandesal. Sambutam tanapudot pa'y saanan akas dito'y puso anabayagan alim mamiis. Sika talaga. Mahalang pailang ti mga rabak kanyak.
Makaisa maklaan ngamin amang lagip itinapalapas, Roland. Ha? Pudno ti kunada, asaanan ang maisubli pa'y tinapalapas. Ngam mabalin tayo asublian kan lagipan dagiti pasamak. Anang tud itiragsak kan saam itibiyag tayo. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan Averon. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaan ti biag ko bareng makaibati daytoy iti adal ken inspirasyon. Nang runa kadagiti makangeg a kaug-ugali unay ti ipag ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo na kay? Nagbayag kayo mat ang nagsarsarita. Ay, ni Jolie, bakit? Apay ka no? Agawid ka no dito eh. Kat ti kayat na ila kominto'y dakkalabalay. Agraman di solar ang nakaypatagdaran na. Anya? Kat anya ngay timbagam. Sa anak ngay manugot, bakit? Kastaw na ya panangibilin na di tatang. Ano mabalbalin kat saan mi ngay laklako na iti abalay. Langro na ti solar ang nakaisaadan na. Sayang amin ta napintas ti lokasyon na. Kat anya ngay ti ko na ti kapsat mo. Medyo sabali nga ro ti reaksyon na. Madlaw nga ipilit na nga ilako. Ay, madanag anak lakay. Amangan no agawid kat ipilit na ti kayat na. Kasano tayon tulaangan ngay no bilang. Sa dinon ton ti pagnaudan tayo. Di ka kadagdanag, tasyak ti makaammo, bakit? Bakit? Anday bagakan ka? Anya day talakay. Uray anya ti mapaspasamak. Saan kayo apumampanaw di ti balaywan? Ni, anya ti kayat mo asawan, Ruben. Awan matkit di. Hanggang sagsaga na aklang ti mabali na mapasamak. Bulod tayo lang ti biyag tayo. Kat di tayo amo, no? Kaano tayo ngay subli. Ruben, Na ito'y abalay ti pan nakatawid ko iti dahi tinanang kantatang. Pudno adaanan ngam napintas pailay. Natibker ngamin ti pan nakaaramid na. no apay mat ngamin apakibiangan paylaang ti kabsat mo to'y dakkel abalay. Kat nagpintas lang arudan ti biag na ijay syudad. Naitangarod mo ti pagsidsid dawak, bakit? Kala at matlat tanak ko na nga agawid, kat ila ko miti dakkalabalay. Ay, sapay naturay da di akabsat mo. Ipilit na lakit di ti kayat na. Di na mabalin nga ipilit ti kayat na, tasyak mo tinakanagan di ti abalay. Awan karbangan na abas na mangilako natan? Inla ko na lang arudan ti dagapan nakatawid na. Ngam almanan na paylaang mat agraman to'y dakkel abalay. Iso nga ro, nakunakken ka, nga uray anya ti mapaspasamak. Saan kayo apumampanaw ditoy? Ngamin, datayo ti akin kukay ti dahi ti abalay. Idulin mo kit di anaimbag ti papeles. Taiso ti pangtenglam no bilang laeng, bakit? Ruben, asawa. Apay a pinanawan da kami maten kadagiti anak ta. Kasano kami paitan taimbati na kami maten. Ruben, asawa. Nanang, patuloy ti Julie. Naimbag nga oras mo, Manang Julie. Makipagladingi tak, itinasapa nga ipupusay ni Manong Ruben. Agyaman ipag. Arnel anak,
Ingka mangisagana iti merienda daan tim Julie. Wan nanang. Ay, nakakaasimot ti kapsat ko. Nasapa unay ti panangisublina iti biyag na. Anya kanu ngamin aya tinapasamak manang biron. Sigon ka dagiti kakaduana. Natinag kanu kabayatan ti panagpintor da iyay construction site. Ket, anya nga iti ko na ti boss na. Tumulong da kumaa iti magastos. Wan, ingkarimot ti bus na atumulong da nga uray aksidente tinapasamak kin ni Ruben. Ay katrumbang na laang Pagrebangan daday ta. Tani, kaasimat ti kapsat ko. Pakiawat mo man gayam ti listahan ti abuloy. Ta ilistak dagiti ginatgatang ko para kini Manong Ruben. Ay kwa. Wan, mabiit laang. Adto'y ipang. Agyaman na. 2 sacks rice, 2 box bread, 3 kilos sugar, 3 packs of coffee. Aday ta. Day ta amin ti insangpat ko para itilamay ni Manong Ruben, manang. Dakkel mat siguro day ta natulong ko para iti nakalamay na. Ay kwa. Wan ipang. Katagyaman na. Dakkel samat ti naurnong yung abuloy day di Manong manang biron. Kinapudno na saan mi pa'y abinilang. Ni, apay ngay, bilangan yun Kay tabtabon na ang ni Manong mo. Bilangak to inton bigat. Saan abali ta nakadulin mat? Saan amapukaw day dya itinangidulinak? Mausar to ngamin day dya inton 40 days na. Ang kalaan, tasyak timang bilang. Alan ingkaalaan ng tabilangak. Tapno maibawas kumatlangan dagiti ingat-gatang ko iti kapikan asukar. Agraman ti ingatang ko iti pandisal. Dakkel matkat, ti gastos ko iti madamati lamay na. Anya? Dayta ti pudno manang. Iso nga kairwaran ti karton anagyanan ti abuloy ni Manong tabilangan tayon. Saan yun nga ipabigat tamadi matlaang. Naskan abilangan yon tapno maamuan tayo numanuti na urnong. Umayak man. Ne, si kamat gayam Julie. Umunag ka Agyaman na. Agtugaw ka ipag. Mabit na ang ata mga laak iti mamerienda. Saanan, tadyak kayat ti makautang iti naimbag anakong kang ka. Bye-bye amon ti merienda, taado iji balay daan ti Sabel. Ay katsi ka nga rod ipag. Imayak, tada na patag nga ibagak. Anya day ta ipag. Itatanatayan ni Manong Ruben, awan nga rudan karbangan nyo iti daytoy abalay. Iso apumanaw kayon. Anya? Ni, apay ngay apapanawan da kami kat asawak mat day di Ruben. Kan maysa, adda dua nga anak mi iti day di kapsat mo. Iso nga adda nga rod karbangan mi iti day ti abalay. Sakbay anatay day di Manong Ruben, nagsaritaan mi nga ilako mi daytoy abalay. Awan ti kasta nga imbaga na kanya. Ti kunana, uray anya ti mapaspasamak. Saan kami apumanaw ditoy? Ngamin, daytoy ti pan nakatawid na kadagiti dadakkelyo. Ay basta, no diyo kaya't ariribukan kayo, pumanaw kayon ditoy. Siyak ti kapsat na, iso asyak nga ro ti adakarbagan na ditoy abalay. Naawata, manang biron. Pumanaw tayo ni Tidakkel abalay, nanang. Saan? Saan tayo apumanaw ditoy, anak ko? Nanang. Sakbay anatay ti amayo. Imbilin na kanyak asaan tayo apumanaw ditoy. Wan angam nakabutbutan. Amangan niya pa itaramidin ni Auntie Julie kada tayo. Sapay sa bali ti ugali na. Awan ti rumbang apagbutngan tayo. Tawan mo't madingar aramidan tayo, anak ko. Nanang. Amok asaan da tayo abaybay anti Diyos. Isu timang tarabay kada tayo. Mamati ak asalak ni banda tayo. Kat ilisi na tayo iti mabalin apakaisagmakan tayo, anak ko. Ay na, isardeng mo unti kastangar aramidam, Julie. Apay apapanawam da veron ijay dakkel abalay, kat balay damot day jay. Natayan ni Manong Ruben, anti. Isu nga awan nga rudan karbangan da iti day abalay. Balay dagiti dadakkel mi day jay.
Isu asyak ngarud itan ti adda karbengan na. Tanatay met ngarudan ni manong ko. Pudno abalay dagiti dadakkel yun ay jay. Ngem day di Ruben ti akin tawid iti day jay abalay. Kun may siya, inla ko mo ti pan nakatawid mo adaga. Saan ka day? Kat no adayo analawlaw apay ti tawid mo adaga. Ngem iti kabsat mo. Hay na, nakaado kayo man ako na akon Auntie Isabel. Agkabaw kay samet teng. Ay tumal na ka man Julie. Uray na surukan a 70 taon ka. Amok pa'y laang ti bagbagak. Sa anak pa'y ngagkabaw. Alawonan, saan no saan? Tulungan dakman nga rod amang papanaw kadamanang biron ije dakkel abalay ante. Anya? Saan na bali, tanong malakok ti balay, mairanod kayo laeng. Ikang kayo iti dakkel abi ngayo Auntie Isabel. Ay maditi kasta nga aramidam kunak manen Julie. Pangaasim ka di tadi mo pagturayan ti dakas nga apal di ta panunot mo. Amangan no agbalaw ka, ket isuntong ti pakaisag makam kaanakan. Maturog tayo, nanang, manong. Makaturturog ako. Wani rod, orasyak. Makaturturog ak matan nanang. Wala, maturog tayo nga rodan anak ko. Arnel, ido po munti silaw ijerwar. Kalpasan na, ilak mo matan tiridaw. Una na. Manang biron! Manang biron! Ha? Ni Auntie Julie matday jay, nanang. Wani ngagpaiso nanang. Manang biron! Lukatan diri daw! Manang! Mala, mapan kayo iti sila jo anak ko. Siya kunti makaamo ang makisarita kini Antiyo a Julie. Mabalintayin samat nga idarom ni Auntie Julie iti aramiden na kadatayo nanang. Wan nga rod trespassing kaya tikas na yung aramiden na. Agasam man, tabas ta sumsumraklatan dito'y balay, adi pa agpakpakada. Wan nga rod. Umunaglatan no kay kayat na. Sapay kaslasig siguro nga agdidirit sulatan iji kusina. Ay na, baybay anyo lata ka din jay ikit yo anak ko. Tinapatag, saan da tayo adangran? Wan angam naglaingmat nga agiboy-boy. Isupay naglaing pa'y nga agdalaw. Sapay agkusilap no kwa. Di yulatan ikaskaso ni Antiyo a Julie. Kas nakon, awan rumbang apagbutngan tayo, tawan mat madingar aramidan tayo. Masingpet kayo nga minunay nanang. Isu nga abusuan da kayo. Agruam ni Auntie Julie no kasta abaybayan nyo. Yak kaya ti adda kaapan na anak ko. Iso abaybayan tayo lata ka din. Tinapatag saan da tayo adangran kunak manen. Kasano, tatananding, nagustuhan nyo matlaang ka di, balay kan loting ibagbagak kata kayo. Ay, launay Julie. Napintas ti lokasyon na. Kaya't ko agatangan na dyan, tapatak direkto iti resort. Ay, wun atata, mayat apatakdaran iti resort day jay, taigit ti kalsada. Saan lang aday ta? Napintas pa'y ti aglawlaw na. Nako namon, Julie. Kat, gatangan nyo ka din. Uy, katangi ko. Iso nga'y sagana mon ti papeles ti balay. Iti kasta, nadardaras ti pan nakaproseso na apama na sumangpet ti anak ko manipo ni ti Canada. Ariglado, tata. Amom kaday asyak ti madandanagan iti kastangar aramidam Julie. Anya ngay kung matipagdanagan nyo, Auntie Isabel. Maday ter aramidam kanakan. Agnanaon ti pamilya day di Ruben ijay dakkel abalay. Ngam kun kontak mo kitdain iti bayar. Kat, anya ko maita? No nagtangkan mat nga minti ulo day jay abiron. Urayan na at ikabarbaron to nga akin kukwa iti balay ti mang papanaw kadakwada. Ay na, uray po to'y kunak Julie. Saan kantong agbaligi iti dakas apanggap mo? Uray anya pa iti ibagbagayo, Auntie Isabel. Siyak ti adda karbengan na iti dayjay abalay. Isu apapanawak ida ijay. Aramidak amin akabaelak tapno mapapanaw ko ida.
Jak ida sardengan, aging gaas anda pumanaw. Dayta titandaanan nyo, anti. Anya niyang aramidam dito'y silid ko, Julie. Ha? Ay kwa manang. Dayto'y kaditi sapsapunan, ha? Ha? Pudnong agul ulim ka. Ngam nabayagan apalpaliiwan ka, Julie. Anya ti kayat mo asawan manang Biron? Nakalukat ti balay parakan ka. Maaramid mo ti kay kayat mo. Nagtalakakan ka. Takabsat nakakaungarod day di asawa. Ngam talaga gayam agamrod ka. Gamrud asasawa mo't manang Biron? Sa anak agamrud anya? Adakar bengak iti daytoy abalay, tabalay ket ngarud dagiti dadakkel mi. Wan, balay da. Balayo. Ngam nakanagan kini manong aruben, ta isukat ngarod ti pan nakatawid na. Katsika, inla ko mon ti tawid mo adaga. Adayupay analawlawa. Dakdakkel ti tawid mo. Ngam no apay mo't nga agraman to'y balay atawid ti kabsat mo, ket almanampay laang. Di ka pay laang ka di makontento iti addakan ka, ha? Nakabakbak ng kalangarutan. Agawang pay laang ti kakaiso na apakalaglagipan mimat iti asawa. Hay na, agdrama ka man ako nakon. Adan nakasaritak abayer. Iso nga itad mo kanyak dayta apapeles, manang Biron. Saan? Jak tupulos itad kan ka daytoy apapeles. Ta iti kaano man, jak umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Anya? No di ka payla ang pumanaw ditoy. Mapilitan nak amang yuman iti daytoy abanag kadagiti masetnan. Mangifaylak iti darom kontraken ka. Saan laeng nga iti barangay? No di kat agraman kadagiti pannakabagi ti lintag. Ha? Sa anak amang rabrabak, Julie. Iso asakbay ang makapanunutak iti dakas. Pumanaw kan dito'y balay ko, Julie. Panaw! Pakawanan na ko mama ng Biron. Kunak no agbaligi ak iti panggap ko. Ngam saan mo't gayam. Pakawanan na ko mano nagbalinak adakas kada kayo. Kinapudno na, kaya't ko nga ilako ti balay tapno ada ibayad ko kadagiti utang ko. Anya? Dayta ti pudno manang. Naigumunak ngamin iti sugal kat nakautang ak iti dakkel. Parikot ko ita no sa dino ti pangalak iti pagbayad ko. Isuan na panunot ko ti balay. Ang mamati ka manang. Pagbababawya kun ti inaramid ko kada kayo. Sorry talaga. Sapay ko mata mapakawan na. Pakaragsakak ti kasta amang mga kuitakan ka, Julie. Di ka agdanag, tanabayagan ang napakawan ka. Basta agsingsingput ka kumamutan. Uwan manang, agsingsingput akong. Ikarigatak ti agbalbaliw. Kat ulitak manan ti akid daw iti pasensya. Aklunak abasol ko ti amin. Sorry talaga manang Biron. Nasaya at mata nakaamiris ka matlaangan ading ko. Laglagi pa nga iti kaanuman. Dinto agbaligi ti dakas nga aramid. Iso adagiti kumalaang pagsayaatan tayo ti aramidan tayo. Saan tayo nga agaramid iti may kaniwas? Tapno awan to ti pagbabawyan tayo inton dumteng ti maudi nga altaw. Uwan manang, kat agyaman ak unay. Talaga nga awan makaartap iti napasensya, kan napakumbaba a tao akasken ka. Iso apakawananda kuma iti aduan nagbasulak kada kayo manang Biron. Kasta unay abuteng ti ipag ko idi imbagak nga idarom ko daytoy kapo iti inaramid na. Nagpakpakaasi a nagpakpakawan ket inaklon na nga adagayam dakkel nga utang na. Isu nga ipilit na nga ilako ti balay ta isu kuma ti pangalaan na iti pagbayad na kadagiti nakautangan na. Binagbagaak daytoy ket kaasi na at tinungpal nakmet. Ita adda rinugyan na a negosyo ket ininot metten a mabaybayadan na dagiti utang na. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Veron. Ken ka pagayam Veron, panagkunak ket hustulaang met ti inaramid mo.
Numaminsan ngamin kat adda dagiti tattao nga abusado. Abuswanda ti kinasingpet ken kinasayaat ti maysa a tao. Numaminsan masapul nga ilaban tayo met ti karbangan tayo. Iti kasta ket sanda nga agruam amapan panuynuyan. Nasayaat met ta nakaamiris met laang adagos ti ipag mo. At least saan nan nga impilit pa iti panangilako na iti balay atawid day di asawam. Alakastan pagayam veron, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdangag,